sato. Ang halanin langit malabong, magkumaw mga banwa. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buhay niya iginusay, laging iligtas kita. Siya nagparang kang salaryato. Ang halanin langit malatong, magkumaw mga banwa. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Pinara niya ang kasamaan, naog ang kagadanan. Siya'y paglaong kan mga gadan. Ang halanin langit malatong, magkumaw mga banwan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurananta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindog gabos. Asin sa imong espiritu. Magugma, ini po ang mensahe kan liturhiya kan ikatulong Domingo sa panahon nin Adbyento. Alagad sa mga aldaw na ini, pinapaabot po kan sa tuyang arsobispo ang kamunduan, darakan pagtalikod kan obispo kang Masbate. Kaya sa tuyang ibalis, sa tuyang pamibi, ang kapahingaloan kang obispo kang Masbate, Bishop Jose Bantolo, na nagtalikod na sa buhay na ini. Kaya lugod sa aldaw na ini, mantang ang bilog na simbahan, nagsaselebrar kang Gaudete Sunday, ang sa tuyang paglaom na siya magugma kaiba ang kagurangnan sa iyang kamurawayan. Matugang akontan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo
Sumamibi kita. O Diyos na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na nagahalat sa kapiestahan, kan pagkamundag kan kagurangnan. Tuguti namimibi kami, na maging maninigo kaming makaabot sa makagayagayahan, kan siring kadakulang kaligtasan, asindanay na magselebrar kaini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga. Huli kay Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataram. An enot na babasahon, sarong rawit dawit na nagpapahayag nin maugmang paglaom. An paglaom na liwanag, iniiyaon sa pag-andam, si pagdatong kan madara nin liwanag nin kaligtasan. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magugma ang disyerto, asin ang kaalangan. Maggayagaya ang kaapadan, asin mamurak. Siring sa liryo, mamukad na mamukad. Buhay na magayagaya, asin mag-arawitan. Ang kamurawayan nin Libano, itatao sa iya. Ang kagayonan nin Carmel, asin Sharon, hihilingon ninda ang kamurawayan kan kagurangnan. Ang kahalangkawan kan satong Dios. Pakusuga ang mga kamot na maluya, asin ang mga tuhod, nagurapay papusuga. Sabihi ang mga matalaw na puso, magmakusog, dai kamo matakot. Uya an sa indong Dios, ang pagbalos maabot, ang pagbalos kan Dios. Siya maabot, asin ililigtas kamo. Dangan, mamumuklat ang mga mata kan mga buta, asin mabubuksan ang mga talinga kan mga bungog. Dangan maglulukso, siring sa usaan pilay, asin maawit ang dila kan mga pula. Tanagbuluwak sa disyerto ang mga tubig, asin ang mga salog sa kaapadan. Ang mga binalukat kan kagurangnan, mabaralik, maabot sinda sa Siyon na nag-aarawitan. Ang kaugmahan na daing kasaggoran, sa saindong payo, makakamtan ang kagayagayahan, asin kaugmahan. Mawawara ang kamundoan, asin ang pagharaya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Para bantay kan katotoohan sagkod paman, para gibonin katanosan sa inaapi, para taonin tinapay sa mga nagugutom, an kagurangnan naghuhubad kan mga nagagapos. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. An kagurangnan nagpapamuklat kan mga mata nin mga buta, an kagurangnan nagpapatanos kan mga kuba, an kagurangnan nag-aataman kan mga nakikihimanwa, an mga ilo asin balo, inaataman. Kagurangnan, Alagad ang dalan kan mga tampalasan, linalagalag, magahade ang kagurangnan, sagkod paman. An sa imong Dios o Siyon, sa mga kapag-arakian. kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Pinapagiromdom kita ni Santiago Apostol na magsarig sa kaabdan na may presensya kan tunay na kaligtasan gikan ki Kristo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago.
Kaya magmatinios kamo mga tugang, sagkod sa pagdatong kan kagurangnan. Uya an paraoma, naghahalat kan mahalagang bunga kan daga. Magmatinios dyan sagkod na abtan kan uran, kan tigtarambuan, asin kan uran kan tigburakan. Kamuman magmatinios, parigunaan sa indong mga puso, dangadang na ang pagdatong kan kagurangnan. Dai kamo maghinanakit sa lambang saro, mga tugang, tanganing dai hukuman. Uya an hukom, nakatindog sa atubang kan pintuan. Ako bilang aarugan nin pagtios, nin kasakitan, asin pagkamatinios, mga tugang, an mga propeta na nagtaram sa ngaran kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanadangog ni Juan sa iyang bilangguan ang mga gibo kan Kristo. Sinugo niya ang sa iyang mga disipulos na haputon siya. Ika an maabot o mahalat kami nin iba. Nagsimbag sa inda si Jesus na ansabi, lakaw, usipan nindo si Juan, kanadangog nindo asin nahiling. Ang mga buta nakakahiling, ang mga pilay nakakalakaw, ang mga dauton nalilinigan, ang mga bungog nakakadangog, ang mga gadan nagbabangon, asin ang mga dukha na huhulitan, kan marhay na bareta, asin paladan ang dai napapasala hudis ako. Mantang naghahali sinda, nagpuon si Jesus magsabi sa mga katauhan dapit ki Juan, ano na ilinuwas nindo padisyerto tanganing masidan. Bariw na pinupukan-pukan kanduros, alagad, ano ang ilinuwas nindo tanganing hilingon? Tawo na nagugubingan nin malumhok, uya ang mga nagugubing nin malumhok nasa mga harong kan mga hade. Alagad, ano ang ilinuwas nindo tanganing hilingon? Propeta? Opo, nagsasabi ako sa indo, asin urog pa sa propeta. Ini ang dapit ki Isay, sinurat. Uya, sinusugo ko ang sakong anghel sa inutan mo,
aanda mo niya an sa imong dalan, sa atubang mo. Amen, nagsasabi ako sa indo, mayong suminubang sa mga namudag sa babae na urog kay Juan Bautista. Alagad, an pinakasadit sa kahadean kan langit, urog kadakula sa iya. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humili. Diyos maray na aga po kaninyo ngamin, pag-arog po kaining mga panahon, minasabi kita, Christmas is in the air. 10 days na lang po, Christmas na. Sa aga, mapuo na ang simbang gabi. Ngunyan po, iyon na ang ikatulong Domingo sa panahon kan Adbyento, ilang tulog na lang, liwat Christmas na naman. Ini po ang dahilan kung tanota ang bestidurang ngunyan na alaw, kulay pink. Inisa na ang aldaw, maliban sa Laetare Sunday, kung panahon ng Kwaresma, na pinagsusulot ang kulay na pink. Dahil ngunyan po, inaapod na Gaudete Sunday, na ambot sabihon, mag-ugma, rejoice. Tataramo na Latin na ambot sabihon, mag-ugma. Tano, dahil ang kagurangnan, haranina. Ang kagurangnan, maabot na. Pero, feel nindo daw, mati nindo daw, na haranina ang kagurangnan. Of course, day man naghali ang kagurangnan. Yaon po ang kagurangnan. Day man siya naghali. Pero, ang sinasabing haranin niya, hulita an sa iyang pagliligtas is within our reach. Totoo po, 2000 na taon ang nakakalipas, ang kagurangnan, duminatong na, nakisumaro na sa satuya. Pero, may sarong aspekto pa na dapat niya itong ikonsiderar. He is here, the kingdom of God is here, but not yet fully realized. In a way, nakadepender pa rin sa satuya. How we will accept, paano niya ito akuon ang kagurangnan sa satuyang pagkabuhay? Kan si Juan Bautista po, na bilanggo. Si aramo po si Juan Bautista, napakamarahay na tao, matanos, maimbod sa iyang katungdan bilang propeta, nagpapahayag ng katotohanan, nagpapahayag ng mga bagay mapapadapit sa mahal na Diyos. Pero nakulong din. Na pwedeng sa paghiling kang iba, pwedeng kapahamakan, nakulong siya. Alagad, iyan po ang bunga kan pagiging propeta. Bakong gabos na bagay na sa iyang eksperyensya, perming magayon o marhay. No? Bunga kan sa iyang mga desisyon sa pagkabuhay, maski marhay na desisyon, maski paghinguhan na maging maimbod sa iyang panuga, dahil man siya nilibre sa mga limitasyon na darakang kinaban. Dahil niya mang ginusto, pero yan po ang kaluyahan kan. Kaya nag-abot man sa punto ni Juan Bautista na maghapot. Sabi sa Ebanghelyo, pigsugo niya si mga disipulos niya, asin sinabihan ninda na haputon si Jesus, kung siya naan maabot o mahalat pa nin iba. Paano niya to, how can we
imagine na ang sarong precursor, tagapag-andam ning kagurangnan, at one point in his life, masabi, pakihapot daw si Jesus kung siya na o may iba pa. No? Apisar na siya ang Mesiyas, siya ang precursor, tagapagpamidbid kang kagurangnan. Di man po mahali yan, minsan sa tuyang pagkabuhay, na pwede kitang maghapot, apisar na pwede kitang naghinguhan na maging matano sa pagkabuhay, pero bakong gabos na bagay na nag-aabot sa tuya marhay. Dahil man kita pinaglilibre sa mga problema, nag-aagi man giraray kitang problema. No? Pero bako po yung dahilan, tangani na kita magsuko, madisganar sa satuyang pagkabuhay, o magpadagos sa satuyang buhay pagtubod. Padagos lang po. Basta kita naghinguhan na maging maimbod sa satuyang pagkabuhay. Kaya sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, o sabi ni San Pablo sa ikaduwang pagbasa, na iyo ang tema kan liturhiya niya to ngunya na Domingo, iyo na mag-ugma. Mag-ugma. In good times and in bad times. Dapat consistent kita na maugma. Ano ang dahilan kan sa tuyang kaugmahan? Mayong iba, kundi ang katotohan na ang kagurangnan danay na yaon sa to. Na ang kagurangnan day nagrarayo, day nagsusuhay sa satuya. Kaya sa Ebanghelyo, kan hinapot si Jesus kan mga disipulos ni Juan, sabi nila, anong isasabihon? Sabi ni Jesus, lakaw, usipan nindo si Juan, kanadangog nindo asinahiling. Ang mga buta nakakahiling, ang mga pilay nakakalakaw, ang mga dauton nalilinigan, ang mga bungog nakakadangog, ang mga gadan nagbabangon, asin ang mga dukha nahuhulitan kan marhay na bareta. Kung kita po nagpapangadyi kan Santo Rosario, ang third mystery, kang mysteries of light, iyo po ang inapo na proclamation of the kingdom. Pagpahayag kan kahadean. Asin ano ang ambot sabihon kang proclamation of the kingdom? Ining binabanggit sa Ebanghelyo. Mga pagpaumay sa mga naghehelang, pagtukdo sa mga dukha. Mga sinyal po yan kang pagpuon kang pagre-renar ning kagurangnan. Bagay na dai pa nangyari kan mga nakaagi, pero sa pag-abot ni Jesus, nangyari po ini. Pagpaumay sa mga naghelang, pagbuhay sa mga gadan, pagtukdo sa mga dukha. Mga sinyal kang presensya ning kagurangnan. Asin iyan po padagos na nangyayari maski sa satuyang kapanahunan, kaumayan. Dahil ang tunay na kaumayan, gikan sa mahal na Diyos. Kaugmahan, dara, kan pagpahayag kan marahay na bareta. Narumduman ko sa sarong pagpahiling ni Jesus sa sinagoga, kan sa iyang ipinokrama, kan siya magbasa, ipinoklamar niya ang tataramunin mahal na Diyos. The Spirit of the Lord is upon me, and so on and so forth, sabi ni Jesus. Ang ending niya, sabi niya, digdi na nangyayari, digdi na uutob, ang pagre-renaring kagurangnan. Namumutan ng mga tugang, ang pagibong pagliligtas ng kagurangnan, sabi ko nga ni, nangyari na, asin padagos na nangyayari, alagad kaipuhan pang mangyari. Nag-abot na ang kadehan ng Diyos, alagad ay pakumpleto, hanggang day po makaabot sa lambang sa saro sa tuya, hanggang ang lambang saro po sa satuya day makinabang. Igwaning kaugmahan, pero our joy is not yet complete. May mga pagkakataon sa tuyang pagkabuhay na nakakamati man kita ning
kaugmahan. Pero I'm sure, day pa kumpletong kaugmahan. Kaya dapat padagos kitang maglaom. That the best, the joy that comes from God is still to come. Day po kita mas satisfy kan mga kaugmahan na sa tuyang namamatian sa presente. Alagad padagos kitang maglaom. Dahil although ang kagurangnan yao na, pero kaipuhan pang maging tunay na presente as namamatian niya to kan lambang saro. Maski may mga kadipisilan sa satuyang pagkabuhay, bako po yan ang dahilan tanganing kita magdanay sa kamunduan. Dapat day matahuban ang satuyang kaugmahan kan mga distractions na satuyang inaagihan sa pagkabuhay. Kaya mantang ang ebanghelyo o ang mga babasahon ngunyan nagsasabi sa tuya na mag-ugma. No? This is a command. Sarong sugo na mag-ugma. O lumasabi kita, dahil kung manya mapipiritan sa kuyang sa diri na mag-ugma, kung may mga kamunduan akong namamatian sa pagkabuhay. Oh. Ambot sabihon, dahil kita madistract sa mga inaagihan niya itong problema. Dapat maglataw ang kaugmahan, nagikan sa presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. Oh? Pag kita nadadara kan sobra-sobrang kamunduan, darakan sa tuyang mga problema, mga inaagihan sa pagkabuhay, pwede pong mawara yung kaugmahan na iyan. Dahil ang basihan kan sa tuyang kaugmahan, mayong iba, kundi ang presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. That's why every day we need to cultivate that relationship with the Lord. Napakahalagang tulong, napakahalagang disposisyon. Tanganing this joy should be charged o kaya patuloy na buhay. Sabi kaya ni San Pablo, tulong bagay ang mahalaga, lalo na bilang disposisyon niya to sa pagsabat kan kapaskuhan o pagdatong ning kagurangnan. Asin ang number 1 dyan, iyo ang inaapod na constant joy. Oh? Kadako na beses si Pope Francis nagsasadul sa satuya na ang kamunduan is incompatible with being a Christian. A Christian should be a joyful one. Oh? May dahilan daw na mag-ugma ang sarong Kristiyano. Siyempre po, may dahilan na maging maugma dahil enot, nag-ago kita ning pagtubod, nagkaigwa kita ning relasyon sa mahal na Diyos, aram tadaday kita pababayaan. In itself, it is a cause for joy. Ikadua po, iyo ang bilang disposition, iyo ang steadfast prayer. Saro sa mga bagay na iinggan sa tuya sa mga panahon na ini, iyo ang intense and steadfast prayer. Di po mawala sa tuya ang pagpangadyi. Di po kita madarakang kadako lang makasibutan sa pagkabuhay. Sabi nga ni San Pablo, pray constantly. Danay na magpamibi. Dahil iyan po ang pinagigikanan, iyan ang burabod kan kaugmahaning sarong tao. Prayerful persons are usually joyful persons. Dahil aram niya na ang gabos yaon sa kagurangnan. Asin ang ikatulo po, cultivate that grateful spirit, mapagpasalamat na kalag o puso. Oh? Dapat very grateful kita every day. We need to recognize the little blessings that we receive every day, from little blessings to bigger blessings. As in, marirealize ta, kadakol palang dapat na bagay na ikaugma niya to. Dahil, dahil man palang kita after all pinapabayaan ng kagurangnan. Oh, especially, we begin it with our life. Salamat, buhay pa ako ngunyan. Salamat,
Di man ako bako man dawa may namamati-mati sa sakuyang oral na pagkabuhay, kaya pa man na malampasan. So mga little things that we need to recognize and be thankful because yan po ang nagcha-charge kan sa tuyang kaugmahan rather than focus on the things that you do not have. Minsan reklamo digdi o kaya criticize duman, yan nakakaraot kan sa tuyang joyful spirit. When we see the bad things in us or in others or in our surroundings, talagang nakakamundo. Kaya ang ibang mga tao, just to cultivate this, they refrain from looking at the social media. Kaya at least discipline, moderate na pag-engage sa social media, kung dahil man makakatabang. So dahil minsan, pag nagiging toxic, kadakol toxic ang nakakalaog sa saimo, it prevents you from being joyful as a person. Kaya napakahalaga din na may disiplina kita maski sa even in the use of social media. Maturog ka na sana, naghiling kang cellphone, nakuha mo so bad news o kaya criticism, nagturog ka na magabatan sa imong buot, day ka nakangisi. Or you wake up in the morning and then you check your cellphone, ang inot mong nasagap na bareta, bakong maray, nagpuon kang aldaw na nakasimangot. So sometimes we need to exercise some kind of discipline even in the use of social media just to maintain your good spirits. So yan po ang ikatulo. So number 1 is sabi ni Pope Francis, constant joy. Ikadua, steadfast prayer, constant prayer, and grateful spirit or continuous act of thanksgiving. Ini po ang mga nagkapirang marhay na disposition na kaipuhan niya itong i-cultivate. Ang joyful spirit doesn't just come na mayo kitang pag-aandam. Kung gusto mong maugma, choose joy. It's a choice that you need to make. Kaya pag sinasabi sa tuyang rejoice, garo sinasabi sa to, piliin mo na maging maugma kaysa maging mamundo. Kaya manggad yang kantao na piliin niyang maugma. Halimbawa, maski nagkakakan ka, ang sira mo simple sa ng pagkaaga. Pwede ka rin maging maugma. Even maski tuyo ang kinakakan mo, pwede kang maugma. Or ang pamilya magtiripon, pasensya na ka, ilang nakayanan, pero you are joyful. Mayo ning quarrel, mayo ning heart feelings sa lambang saroya, you can be happy. It's a choice. Kaya when ka nagsasabi ang kagurang ng mag-ugma, it is within your reach to be happy. And of course, couple it with your desire to really open your hearts, open your mind to the inspiration coming from the Lord. Dahil ang tunay na kaugmahan nagigikan sana sa mahal na Diyos. It's not something that is externally generated. It is a grace coming from God. So regardless kung kan mga sirkumstansya niya to sa pagkabuhay, we can still be happy dahil ang kagurangnan iyo ang nagtatao kayan. Iyan po ang satuyang hagadon sa mga aldaw na ini, na lugod, magkaigwa kita ning maugmang espiritu, tanganing iniman, mairasta sa satuyang pakikisumaro, sa satuyang kapwa. I know this is the spirit that the world needs today. The spirit of calm and joyful spirit, because indeed the Lord is with us and the Lord is always near to us. Amen.
Matindo po kita sa tong ipahayag ang sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, pinangidam huli ka ng Espiritu Santo, namundag Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinobong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Dios amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mantang naghahalat kita sa magayagayang paglaom kan pagdatong ni Jesucristo sa tong paraligtas, may pagsarig niya tong idulot sa amaan sa tong mga pangangaipo, ansimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magdanay na pusog sa pagtubod asin maging ilaw, nin kagayagayahan asin paglaom sa kinaban, na pano nin kariribukan asin iriwal, ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tao sa mga mayaman na nasyon nin kinaban, magkusog ang buot asin pagkamatinao na maghiras kan sa indang yaman sa mga nagsasakit, huli kan gutom asin kadukhaan, ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang mag-arog kay Juan Bautista sa pagpamibi kay Kristo, asin sa pag-andam kan sa iyang dalan sa buhay kan sa indang kaakian, ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin mga biyadi, mag-ako nin kusog asin ranga sa mga nagaataman sa inda, ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod nyatong gadan, mabuhay sagwad paman sa presensya kan kagurangnan, ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, sa imong pagkamuot, himatean sa mong mga pamibi, asin gibuha kaming makabaing kay Juan Bautista, na maging daing takot, asin mapakumbabang saksi sa bilog na kinaban, sa mga katukduan kan sa imong aki, si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga Sa
Magpamibi ka mga tugang, tangani ang sako sa inong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, danay na idulot lugod, ano ostya kan samong debosyon sa imo, na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay siminsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman, inutob niya an katungdan, kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalaning kaligtasan, na daing kasagkuran. Tanganing sa ikadua niyang pagdatong, sa kamarawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo, anahaman niyang gibo, makamtanmi ang panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapahangasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo din gabos sa kabanalan, kay ning maatang namimibi kami. Pabanala kanambon ka sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyong mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dane na tipa napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod. Hindi ka
kami nagroromdom kan sayang pagkagadana sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalising kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin doon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdo makagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Arsobispo si Rexandro, asin kan gabos na klero. Siring man, garumduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pagpalalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyang mong yan. Asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin tare kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mga katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
magindanin na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kaguranan ni kanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyang katuninungan asin pagkasararo, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, na kun gurano, nagrarani an aldaw, kan nakakaligtas na piyesta, siring man kaludok, na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo, kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay at sinaghade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Tukaw po para sa mga nagkapirang pagirumdom. Siring sa pinag-announce na po kang nakalipas na mga aldaw, ngunyan po ang presentasyon kan mga aki, mga kandidato sa sa Little Niño 2026. Alagad bago po kayan, igwa po kitang second collection para sa maintenance kan sa tong simbahan. Salamat po sa padagos na nagsusuporta kan mga proyekto niya to simbahan. Lately, pinagpapasalidahan ta po ang mga luhudan. Dahil pa po kumpleto, pero soon si mga raot na po, papakarhayon po pa yan. Kumpleto na po ang tukawan na kahoy, digdi sa laog. Salamat sa mga nagtabang as nagsuporta. Siring sa sinabi ko po kanang kalipas na aldaw, ang sunod na pong ipapa-upgrade iyo ang satuyang altar. Siring man, kung maabot pa, sana po maribayan ta itong mga raot na tiles digdi sa side, tangani po na maging safe po ang pagsimba nindo. Si mamauot po mag-offer in kind, welcome po iyan. Alagaday na po kamo mag-offer nin arak sa misa, kadakol po pa kitang arak sa misa. Iba na lang pong mga bagay, like mga detergents o grocery, lalo na po sa gift giving niya to sa mga dukha niya na kapaskuhan. And then, dahil malingaw po, sa aga, Lunes, iyon ang kapinunan kan simbang gabi, dua ang misa niya to alas 7, saka alas 4 nin aga. Alagad pag alas 7, igwa pong duwang obispo ang mamisa sa Ansaro sa Petsa 17, si Archbishop Tirona, asin sa Petsa 22, ang satuyang presenting Arsobispo Rex Andro, pareho po pagkabanggi ang misa ninda. Pagkaaga ang mga misa, may mga imbitado po kitang mga padi sa manlain-lain na institusyon na madigdi, tanganing magmisa. Kami po sa barangay po kami mamisa. So iyan po ang mga nagkapirang mga pagirumdom. So ngunyan, pudong ko na po ang presidente kang ADD, Anchila Domus Day, si Ma'am Tess Septimo, tanganing ipresentar sa tuya ang mga kandidat, 16 na kandidato para sa Little Niño 2026. Gusto mi pong ipresentar kaninyo ading mga candidates for our search for Little Niño 2026. Pag nabaoy po so mga ngaran, mag-iyan po sa di atubangan. Punanta po ki Vince L. Baroma from San Miguel, Nabua. Igin po iyan ni Mr. Vic Baroma and Jessica Lanusga Baroma. Taptapan ta po si Vince Baroma. An pong sumunod si Gavin Rain L. Bagobo from San Nicolas, Nabua. Igin po iya ni Mr. Raymondo Bagobo and Precious Bagobo.
Taptapan ta po si Gavin Rain Pagobo. Anpong sumunod si Mike Carrie S. Belgado from La Opinion, Nabua. Igin po iya ni Mr. Miguel Belgado and Caroline Saligumba Belgado. Taptapan ta po si Mike Carrie Belgado. Anpong sunod, si Perfect Supremo L. Chuaching from San Antonio, Ogbon, Nabua. Igin po yan ni Perfect Dominic Chuaching and Pamela Marie Lavilla Chuaching. Anpong sumunod, si Kendrick Liam Dagon from Santiago Old, Nabua. Igin po iya ni Mr. Romel Abinal and Mrs. Perla Dagon. Taptapan ta po si Kendrick Liam Dagon. Sunod po si King Sedekaya H. Desa. Igin po iya ni June Desa and Madeline Hernandez Desa. Sunod po si Chris Teo Evan P. Doroteo from Santiago Old, Nabua. Igin po iya ni Gerald Doroteo and Christine K. Pelonia Doroteo. Taptapan ta po si Chris Teo Evan P. Doroteo. Anpong sumunod, si Lucas Juanic B. Febre from Santa Lucia, Nabua. Igin po iya ni Jose Emmanuel Febre and Reggie Febre. Taptapan ta po si Lucas Juanic Febre. Anpong sumunod, si Corby Jorin B. Guarnes from Reina del Mar Subdivision, San Jose, Pangaraon. Igin po iya ni Mr. Jovic Guarnes and Mrs. Catherine Briones Guarnes. Anpong sumunod, taptapan ta po si Corby. Anpong sunod, si Dale Andre B. Lapus from San Nicolas, Nabua. Igin po iya ni Donald Lapus and Rosalinda Behino Lapus. Taptapan ta po si Dale Andre. Anpong sumunod, si Jason Clyde A. Navida from San Isidro, Nabua. Igin po iya ni Mr. Christian Navida and Jessica Aragon Navida. Taptapan ta po si Jason Clyde. Anpong sumunod, si Sergio Samarista from San Antonio, Poblacion, Nabua. Igin po iya ni Mr. Romel Samarista. Next po, si Pio Zachary S. Saluna from San Esteban Puro, Nabua. Igin po iya ni Engineer Rodin Saluna and Catherine Saluna. Taptapan ta po si Pio Zachary. Next po, si Marcus Luis P. Vasquez from San Esteban Puro, Nabua. Igin po iya ni Mr. Mark Louis Vasquez and Roselyn Panganiban Vasquez. Taptapan ta po si Marcus Luis. Sunod po si Mel Kiefer B. Virtus from Santiago Yang, Nabua. Igin po yan ni Mr. Romel Virtus and Charity Berse. Taptapan ta po si Mel Kiefer B. Virtus. Okay, amo po adi ngamin
mga candidate staff for our search for Little Nino 2026. Taptapan ta po sila ng aming ading mga cute na mga candidates. Thank you po. Kuno po ang first canvassing ta. Paki-announce po si canvassing. Okay. An pong first canvassing, one pong December 27, ana second and last canvassing, January 10. An pong coronation, gigibuon ta po ka Feast Day ka Santo Niño, Sunday po an January 18. Salamat po. Pinag-aanap ko ta so Little Nino last year, ipapabayad ko sa di kung ano ang Little Nino after 1 year. Actually, ang Little Nino last year, si Ayman, naging sakristan, siya ang ma-turnover. Nag-exam kaso udma sa seminaryo pasado, inda ko kung magpadagos. Kailang Mayo nguwan po, nag-uli na. So, yan po, suportahan po niya to ang mga candidates. So, salamat po sa mga parents sa pagtugot nindo sa mga aki na magpartisipar sa satuyang search. Matindog na po kita. Si mga nagse-celebrar po kang kumpleanyo, magdigdi po sa inutan para sa blessing. Birthday celebrants. Hurry up po, hurry up. Thank you. Bendisyon para sa mga nagsaselebrar kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo, an sa mong pasasalamat asin pag-umaw, para sa imong regalo nin buhay, hinanyugaan sa mong pamibi, para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa imong kan sa indang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man sa idang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan, asin ano man nakatibaadan. Tanganing danay sinang makapaglingkod sa imo, inihinagad mi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Di po malingaw ang mga miyembros kang Paris Pastoral Council, Barangay Pastoral Council, asin pamayo kan mga religious organizations, igwa ko po kita nin pagtiripon pagkatapos kan misa. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.